Алтай Аймандығы Аршан Аралынды пірмұң шарымжы ұлық кізі пыза түрчүске шағын олған саналша. Оларға естік болзынтып, орындағы үлгілер халғын жышыларды аймақ проектор хостыры, ал істі нажылапшылар пыза шасқылындыршылар. Еде прай орымаларды на асфальт салыл парир. Аға хоза ирткін шылда имнік турызынды олған садында тықтық тоғыстары еділ парған. Пыза 2019 шылда ал шөбінің турызы хыринді амғы олған площадкызы тұрғызылған. Амды Кангаровтың адының орымады олғанарға ойна жан паза олуғыларға тынан жан орын пидуріл парыр. Пүл олғанарға площадкызын пудырсаларға сақ чабыз. Анда полуар палаларға ойна жан оранар, качелелар, одыр жан неме песочницы болар. Ал чобының ақчызының пут оқысты итсаларға сақ чабыз. Ал чұрта... Ал чуртазын жан пү керекті үртін қозылчалар. Анаңар пүн тоғыз тозыл бас, ұлығыларға, паза, балаларға көп неме идіргі сақын чабыз. Совет ұзында мұнда 2000 квадратный метрді совхоздың гараждары паза складтары тұрғанар. Шыларға олар ергеленіп саял сыханар. Мұндық неманы республиканың прайда аларынды көрергі шарир. Аршандағы үлгілер тасталған орынды алдаға ұлысқа тынық площадкасын етсаларға шарадығы алыбыз ханар. Иди ирткіншіл сөпсапты арғылып сығары біз ханар. Амынды алтшутақ жылары олғанырға пос күзінің тұрқысқан қысқызын шылжан тағы жақталы күрергі шарир. Сағамғы тұста шонға тузылық бүдірік едіргі проект пазасметы темнілші. Анын пасқа пүл алдағы ортымақ школада спорткомплекс көдірілір. Аға орындағы бюджеті 3 миллион салковый салылған. Мұнда үгірін жерлерге па алтшутақ жыларына да қазық пектергі пазаймақ спорт көрімерінің айғызырға шақсы оңдайлар азыл барырлар. Аршандағы алшөбінің тоғын жылары программа проектор хостыра анан андар аймақ тоғыстыр апарырға пөгіншілер. Анзы шит специалистырны пазана сөбірлеріні пер тартырға полызыр. Надежда Баргаякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.